Preguntanan di parlamentario señora Monique Koeiers. E pregunta, E instituto no ta kai bou di e Ministerio di Enseñansa? Kua ministerio ta responsabel ku maneho di FEFIK? E instituto ta kai bou di Ministerio di Enseñansa. Pero, komo ministerio nos sa ku tur instituto mester traha huntu for momento ku nos a sinta aña pasá. Pues december nos a tuma e encargo y nos a cuminsa reuni cu ministernan pa interministerial nos atende un varios asunto. Esaki no ta excepcion den caso di FEFIC. Nos a sinta riba preescolar cu ministerio SOAW, nos a sinta cu ministerio di GMN, pasobra e momento ey e tres ministerionan ta envolvi. Si den caso di FEFIC mester sinta cu ministerionan, nos a cuminsa sinta cu e dos ministerionan, SOAW, OECS, Pero meo, AZ i hustisia tambe mester bin pa nos sinta huntu pa finalmente e ta na bienestar di nos hobennan i bienestar di nos komunidat. Nos gobièrnu ta haña ku e instituto mester sigui eksistí? Sigur ku sí, un sí ku lèter kapital. E pregunta, Minister ta na altura di situashon di dosentenan no kalifiká? Kiko ta hasi pa upgrade nan? Nos a kaba di menshoná esei den kontesta di otro preguntanan anterior ku lo tin ku traha un inventarisashon ken tin ku reorganisá pa reorganisá e parti di personal tambe, no solamente e personal ku ta duna lès pero tambe e personal ku no ta den e salanan di lès, e lokalnan, pero esnan ku ta esnan ku ta sostené e trabounan di e instituto tur mester haña preparashon pa tur nan nishi ta den mesun direkshon. Señor Davelaar a hasi pregunta, Den ki kuadro minister ta mira e relashon entre lei di bion i enseñansa? E lei di bion a bini anto e ta permití e hóben entre diesocho i trinta aña pa drenta den e proseso laboral i asina por haña e eksperensia nesesario ku e tin mester pa por hasi e trabou. Promé ku e hóben drenta den e proseso laboral, mirando ku ta trata di hóbennan ku ta tin mas ku un aña for di e proseso di trabou, nos ta prepará e hóbennan aki i e preparashon aki ta sosodé dor di e Sentro pa Trabou. Akinan nos ta ekipá e hóbennan ku e abilidatnan básiko ku nan tin mester, esei ta komputashon, kon nan tin ku anda na trabou i tambe si tin mester di sierto kondishonnan èkstra pa hasi e trabou tambe e sentro di trabou nos lo prepará nan pa esaki. Tambe hopi bia nos ta tuma nota ku e hóben tin sierto problemanan sosial i pa no strob'é di funshoná na e trabou ku el a kaba di hasi di haña, nos ta sòrg pa kana huntu ku e hóben aki i pa dun'el e nazòrg nesesario ku e tin mester i e guia te na momentu ku e ta pará riba su pia. E trayekto ariba deskribí aki ta e trayekto ku nos ta yama den kuadro di e Volwassen Educatie, ke men e hóben ta haña un proseso di formashon kompleto i banda di dje nos ta gui'é den e parti sosial tambe. P'e pregunta kon mi ta mira e funshonamentu di mamanan soltero den e kuadro di lei di bion, e ta mesun kos ku a kontestá esun anterior i banda di dje pa loke ta trata e mamanan soltera loke nos a bin ta hasi ta nos ta zòrg wak kiko ta e Kriterianan òf kiko ta loke ta stroba un mama di soltero pa hasi su trabou i nos ta yud'é tambe den esei pa loke ta trata opvang pa su yu i e kuidonan nesesario ku e tin mester pa asina e mama tambe su mente por ta fresku pa e por haña chèns di hasi su trabou. Pa loke ta trata pregunta di señor Davelaar kon minister di SOE ta mira FEFEI komo e instituto pa perkurá pa fishi pa merkado. E desishon di FEFEC pa inkluí empresanan grandi manera dok i Isla den formashon di fishi ta unu hopi bon. Debí ku for di trempan e hóben ta kustumbrá ku e disiplina nesesario pa por funshoná den un empresa. Ademas, SOE ta di opinion ku formashon práktiko di trahadó lo mester por tuma lugá mas tantu ku ta posibel den un empresa, on the job training. Ministerio di Labor su interes pa FEFEC konsentrá riba tambe mas tantu riba formashon di adultonan. Di moda ku e komponente di om-, her en bijscholing ta haña mas atenshon.